Níl aine fágann is chun scóir áil a Conor McCormack an sin iad a dóiad. Cúgur cá onimirt ar chlár a scóir níis agus shot tús aislingach agus tréf sé úntach máisteachta de bhlaclí a sa chlán seo. Ach, tásige Madrid, ó! Níis búinach búile cinta sa bhalagar ó nárcanach de haring sé le comána son thar náis agus beg cártaí an sa. Níis an ferra tá sínta na Conor McCormack. Michael Wadding agus Cúil a gháilt an tóige an Merlín an Deus agus a Sine Eamon Hassan an Ghyrde. Well, brachach a lán ar an góra a thar siúl idar an idar an bref farrós an istig an sin. Well, bíad ar tímpel ar gan dáus agus bíad ar a cór brú ar agus mar sin de ac níir a bhéan rud mar sin tilte ag a Conor McCormack. Cárta dara díruch de óan nárcan agus tá an frisach ar fud na mésan tó Láhirt a hóir a chíl chynne. Cáir díag an isi có agus déniom ut fóst idol sa chiad le. Gan a tarna le hafa. Agra, well, tasha Jacker Mourani a ráfri. Bish bishé an a dhúk a lór. Cun rudeg an marxin. Fáir leis an tahi a ta ag Larkin. Agus tasbán a se bedar an frustra chas a ta.